Ksolok no dame festa Sagrada Família nian ba imi hotu, ha'u maluk timoroan sira iha mundu tomak no iha rai Timor. Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio da Costa Pereira, husi Companhia de Jesus, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 749, ne'ebé mak ho tema ida, dehan hanesan ne'e: Família Umana hametin an iha Maromak ninia mistériu. Iha loron festa Sagrada Família nian. Ita husu grasa ida-ne'e, atu ita-nia família ida-idak, hanesan família umana, hametin ita-nia moris hanesan família iha Maromak ninia mistériu, Maromak nia família. Ita rona uluk lai Evanjellu ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Wainhira magu sira fila tiha, Na'i nia anju ida iha mehi ida mosu tiha ba José hodi dehan ba nia: Ó hamriik bá hodi lori labarik-oan ho nia inan halai tiha ba Ejitu, hodi hela iha ne'ebá to'o loron ne'ebé ha'u fó-hatene fali ba ó, basá Herodes sei buka labarik-oan atu oho tiha. José hamriik tiha kedas iha kalan, lori labarik-oan ho nia inan, hodi halai tiha kedas ba Ejitu, hodi hela iha ne'ebá to'o Herodes nia mate. Nune'e halo tuir loloos tiha duni buat ne'ebé Na'i fó-hatene nanis husi profeta ne'ebé dehan: Husi Ejitu ha'u bolu tiha ha'u oan. Wainhira Herodes mate tiha, iha mehi ida, Na'i nia anju ida mosu ba José iha Ejitu, hodi dehan ba nia: Ó hamriik bá, hodi lori labarik-oan ho nia inan ba rai Israel nian, basá sira ne'ebé buka labarik-oan nia mate, sira mate tiha ona. José hamriik tiha kedas, lori labarik-oan ho nia inan, hodi fila fali ba rai Israel. Maibé rona katak Arkelau ukun iha Judeia, iha nia aman Herodes nia fatin, nia ta'uk atu bá ne'ebá. Tan fó-hatene iha mehi ida, José la'o ba rai Galileia, no iha ne'ebá hela tiha iha sidade ida naran Nazaré, atu halo tuir loloos buat ne'ebé hato'o nanis husi profeta sira: Sei hanaran nia Nazarenu. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu ami hahí ita. Maluk doben sira, ita selebra tan dala ida festa Sagrada Família. Ohin ita reflete kona-ba tema ida-ne'e, família umana hametin an iha Maromak nia mistériu. Ita haree buat rua ka tolu ne'ebé mak Evanjellu ohin naran mai ita. De facto, família José, Jesus, Maria nian ne'e hametin an hela de'it ba Na'i Maromak nia mistériu. Sira-nia moris depende ba Maromak nia mensajen. Sira-nia moris depende ba Maromak nia orden. Sira obedese ba Maromak nia orden. Sira obedese ba Maromak nia futar liafuan. I Maromak nia orden sempre fó ba sira antes, liuhusi mehi, liuhusi anju. Ita haree istória salvasaun ita-nian furak tebetebes. Iha inísiu kedas, anju mak servisu. Maromak haruka anju Gabriel bá fó-hatene ba Maria atu kous. Maromak haruka anju bá fó-hatene ba José atu labele ta'uk simu Maria hanesan nia kaben. Agora Maromak fó-hatene ba José atu lori labarik ho nia inan halai sai husi zona ne'ebá, fatin ne'ebá, tanba Herodes atu oho sira. Maromak fó-hatene fila fali ba sira atu fila. Maromak fó-hatene fali ba sira liuhusi anju atu bá lalais tiha bá tiha Galileia. Maromak akompaña família Nazaré ne'e husi tempu ba tempu to'o rohan. Maromak ida hanesan akompaña ita ida-idak nia família husi tempu ba tempu to'o rohan. Ita hasoru todan oioin. Jesus nia família hasoru todan oioin. Iha kedas inísiu, nia hasoru tiha ona todan mate nian. Hetan susar tiha ona. Nia sai imigrantes, nia sai refujiadus, nia sai ema ne'ebé mak peregrinu duni. Iha moris família Nazaré nian é uma família de movimento. Ita mós hanesan. Ita tenke buka osan hamoris moris. Hamoris ita-nia moris. Hadi'a ita-nia moris. Terus oioin ita hasoru. Maibé keta haluha, Maromak ida ne'ebé mak hamutuk akompaña família Nazaré, hamutuk no akompaña nafatin ita-nia família ida-idak. Problemas oioin, problemas osan, problemas perselingkuhan, problemas korrupsaun, problemas bosok malu, problemas ne'ebé mak ita hanesan ema hasoru sura la hotu. Maibé keta haluha tau fiar ba Maromak ida ne'ebé mak sempre hamutuk ho ita. Emanuel ne'ebé mak konkretu. Nia sempre fó mai ita mehi, atu ita mehi. Keta haluha maluk doben sira. Buat kbiit, buat di'ak ida ne'ebé fó mai ita kbiit, ita tenke iha mehi. Mehi katak Maromak ida be akompaña tiha ona ita-nia moris ne'e, kontinua akompaña nafatin ita. Segundu pontu, Ita husik ita-nia an atu Maromak nia lori ba fatin ne'ebé de'it mak nia prepara tiha ona. Maromak sempre hakarak buat ne'ebé mak di'ak liu mai ita ida-idak. Embora ita hasoru nafatin todan no susar oioin iha moris mundu ne'e nian, keta haluha fiar katak Maromak akompaña ita, tanba ne'e ita-nia família umana, hanesan mós família Nazaré nian, hametin an nafatin, hametin an beibeik-beibeik ba Nai Maromak nia mistériu. Mistériu ne'e konkretu. Mistériu ne'e iha duni. Ya, konkretu no sentidu ke akontese duni. Dala barak ita dúvida. Tanba buat misterioza, ita la komprende, ita-nia kakutak. Maibé akontese. Tanba sá mak ita sei moris? Tanba sá mak ita Timor ne'e, koitadu. Família sira balu simu de'it 100 dólares, 100 dólares e tal, balu hodi 50 dólares. Maibé bele sustenta família fulan tomak. Lia fetxanu umana sapa nafatin ita. Maibé KOA ita la'o nafatin, ita festa nafatin, ita la'o nafatin hanesan povu, hanesan família santa, povu santu, terra sagrada, tanba saida? Tanba Maromak ho ita. Entaun ita husu grasa atu família Timor sira sai nafatin masin no rai ba mundu. Atu família Timor sira sai nafatin família ne'ebé mak pratika sira-nia fé, no sira-nia fé ne'e tenke sai sira-nia kultura. Ha'u dezeja ba imi hotu uma selebrasaun de festa família nian nakonu ho grasa. Keta ta'uk família sira. Lisan di'ak Timor nian atu tau ita hamutuk. Sá tan valór evanjellu nian fó mai ita espasu atu hahi'i Nai Maromak no soe malu iha Jesus no ba Jesus. Dezeja ba imi uma festa de selebrasaun família nian ho domin. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.